Psalm 103 vom David. Du, mis Innerscht, chumm segne mit mir. Ihn und sin heiligen Name. Ja, alles, wo zu mir gehört, in mir inne, soll ihn jetzt segnen und nie mehr vergessen, was er an mir da hat. Gar nicht von allem, wo ich verfehlt han, trägt er mir nach. Er heilt mich wieder. Bis z'Innerscht is Innerscht und macht mich ganz. Nüt lässt er kaputt gehen. Nüt hebt er mir vor. So gross ist Verbarme zu mir und meinem Schatten. Tag für Tag fängt er wieder neu an mit mir, auch wenn ich's gar nicht verdient han. Er bringt die Wahrheit immer ans Licht und hilft den Gedruckten zu ihrem Recht. Em Moses hat er einen Ausweg gezeigt, da aus dem Elend zu Ägypten. Und jeder hat's gesehen, was er für sie da hat. Er hat Geduld gehabt mit diesen Leuten, wo störrisch gsi sind und nicht mehr haben wollen. Er hat nicht gekopft und seine Täube hat es nicht ewig spüren. Er hätte ja alles können vergelten, wo wir ihm angetan haben unterwegs. Das hat er nicht gemacht. So gewaltig der Himmel sich leit über die Erde, so gewaltig ist seine Liebe zu uns. Wahrhaftig, mit ihm ist nicht zu spassen. Ihm ist es ernst mit seiner Vergebung. Alles trägt er weg, was uns plaget vor ihm. Weit fort ans Ende der Welt. Er hat Verbarmen mit seinen Kind, so wie ein Vater. Wer wird sich getrauen, mit so einem Verbarmen zu spielen? Er weiß doch genau, wie nüt, dass wir sind. Er macht sich keine Illusionen und sieht, dass wir Staub sind. Es Leben vom Mensch ist nur wie Gras. Er blüht wie eine Blume, so schön auf dem Feld. Kommt aber ein heißer Wind daher, ist alles vorbei mit seiner Pracht. Man weiss nicht einmal, wo er war. Aber ihm seine Liebe ist immer noch da. Für die, die nach ihm noch leben.